Son corps qui lui envoyait des messages anciens, des messages d'un temps passé. Et il se disait, la voix du corps est trompeuse. Il se disait, la voix du corps est trompeuse. Il refusait d'écouter son passé. Hier encore, te disais-tu, l'ancien monde était appelé à mourir parce qu'il avait été défait. Oui, cette défaite que lui avaient infligée des hommes venus par la mer, juchés dans le ventre de bêtes gigantesques, à l'égal de celles qui hantaient les mythes et les légendes. Le monde ancien devait disparaître parce que la vie est ainsi faite. Il y a des forts d'une part et il y a des faibles d'autre part, te disais-tu. Les forts brisent les faibles et leur imposent de nouvelles lois, de nouvelles mœurs, de nouvelles coutumes, de nouveaux fétiches pour agrémenter la vie sous le soleil. Car le fort est forcément le meilleur. Sinon pourquoi serions-nous donc défaits, te disais-tu. Alors tu accaparas la peau du fort et la revêtis. De son âme, tu en fis un cache-sexe avec lequel tu feillis tes hanches. Mais tu ignorais que tu t'enfonçais dans la solitude, comme une pirogue s'enfonce dans la mer. Ah, tu étais dans une grotte, au milieu des chauves-souris, et tu l'ignorais. Tu étais aveugle, pourtant tu disais que ta vue est aussi aiguisée que celle de l'aigle. Tu étais sourd, pourtant tu disais que tes oreilles entendent à des kilomètres à la ronde. Ah, tu étais dans une grotte et tu ne le savais pas. La grotte était obscure et froide. Tu grelottais parce que tu n'avais pas le feu, car oui, tu avais oublié comment on fait le feu. Pourtant, oui, pourtant ton corps te lançait des signes que tu refusais d'entendre. Tu te disais, la voix du corps est trompeuse. Tu te disais, la voix du corps est trompeuse. Tu te disais, la voix du corps est trompeuse. Sans savoir que tu entrais dans la solitude, dans cette manière de solitude dans laquelle tu t'étais noyé comme une pierre dans l'eau. Cette solitude-là était une petite mort que tes yeux ne savaient pas pleurer. Et tu te disais, c'est ainsi que marche le monde. On cale son pas dans celui du plus fort et on avance. On imite le plus fort et tôt ou tard on devient soi-même fort. C'est ainsi que le monde marche depuis la nuit des temps. Car oui, tu avais terminé le travail de ceux venus par la mer, avait commencé. Tu avais terminé leur travail et tu avais fait pire que le dernier de leurs ouvriers. Tu avais pris ton corps et tu lui avais arraché la peau. Tu l'avais mise à brûler au petit matin avec les détritus qui se consomment dans la ville. Tu t'étais saisi d'un poignard et tu avais vidé ton ventre. D'une pierre, tu t'étais fendu le crâne et l'avais vidé de ton cerveau. Ah, tu étais habile, en vérité. Comme tu étais habile de tes mains, qui ne savaient plus tenir la machette. Et là où tu recousus ton corps tout entier, tu te miras dans une flaque d'eau et tu souris à l'homme nouveau qui s'interposait entre les nuages. Neuf en effet tu l'étais, qu'on peut l'être un bourgeon. Pourtant ton corps continue à t'envoyer des messages qui se perdaient dans le bruissement des palmes, dans le tumulte des eaux grises, dans le coassement harassant des grenouilles. Et tu te disais, la voix du corps est trompeuse. Tu te disais, la voix du corps est trompeuse. Tu te mentais à toi-même, hein? La voix du corps est trompeuse. Pourtant, ton corps continue de t'envoyer des messages. Tu ne les entendais pas, les messages de ton corps. L'homme nouveau n'avait plus de peau, d'organes ni de cerveau. Par-dessus le marché, il n'avait plus d'oreilles pour entendre le vacarme incessant de son corps, à qui il rétorquait, la voix du corps est trompeuse. Il rétorquait, la voix du corps est trompeuse. Plus tu l'ignorais ton corps, et plus il grondait. Plus tu l'ignorais, plus il tambourinait à ta porte. C'est ainsi que l'amante, celle que tu aimais par-dessus tout, celle pour qui tu aurais donné ta vie ce soir-là,
Elle entendit la voix de ton corps. Elle vit dans sa sinistre réalité et elle eut peur. Elle eut peur du vertige qui s'offrait à tes yeux. Alors, elle avait fui vers les steppes du nord. Ce fut une évidence pour son esprit. Fuir. Te fuir. Pour de bon. Parce que tu n'habitais plus ton corps. Parce que tu n'étais plus toi-même. Tu avais perdu le lien avec tes origines. Elle t'avait fui comme on fuit un monstre, un fantôme. Car elle avait vu en toi aussi clair que dans l'eau d'une source. Tu ne t'habitais plus. Tu ne t'habitais plus toi-même. Alors elle avait fui le plus loin possible, espérant que la chaleur de cette contrée dissiperait ton souvenir. Elle avait maudit le jour de votre rencontre. Son amour, elle avait arraché de son cœur et l'avait enfermé dans un sac en plastique noir qu'elle jeta par la fenêtre du train qui la conduisait, espérait-elle, vers une nouvelle vie. Maintenant, il est temps de partir. Les infirmières t'accompagnent à la porte de l'hôpital et te remettent ton paquet de médicaments. Maintenant, tu sais ce qu'il te reste à faire. Retourner vers ce passé que tu avais longtemps fui. Retourner vers ce passé que tu avais longtemps fui. Avec moi, s'il vous plaît. Retourner vers ce passé que tu avais longtemps fui. Retourner vers ce passé que tu avais longtemps fui. Retourner vers ce passé que tu avais longtemps fui. Retourner vers ce passé que tu avais longtemps fui. Retourner vers ce passé que tu avais longtemps fui. Chers amis, voilà ce que je vous souhaite au terme de cette lecture des Saints de la mort. Retournez vers ce passé que vous avez longtemps fui. Chacun d'entre nous a un passé dont il a fui. Il a fui pour s'échapper de quelque chose. Mais on ne peut pas avancer dans la vie si on ne se réconcilie pas avec son passé. Voilà le message que je souhaite vous apporter, que je souhaite vous donner, que je souhaite que vous fassiez vôtre. Retournez vers le passé que vous avez longtemps fui. Je vous remercie beaucoup de votre attention.